Ian Bajeng Doba rama dakpile namja ripengrang, niatbo da·nang bi·sarangna baitan kosto ong·enga. Skul bi·sa re·giparang mikka waemina chi dal·bataehana, indakemina ia dolongko re·angenga. Be·chipnaba tik dongjamon dakpile mande bang·a re·anggenchim ong·ode dolongrang namja. Demna niangbo na·simang video-ko on·tisa anga ra·na batenga, hai niangbo.